Hello, my country people. Una welcome back to Patience Blogs. I don come back again to come give una update about Davido and Chioma traditional marriage rite. My people, many of una go dey confused say, ah, ah, Davido and Chioma, shey they just recently marry before. They don marry before. Why come be say now e come dey trend for media? Na because say the Igbo culture, the Igbo marriage rite did not take place. What took place was the court marriage. So na now, na they dey do the main koko wey una for dey see Davido, Chioma papa and Chioma kinsmen. Na una dey see for this place now, wey be say they follow Chioma stand for the marriage rite. Una dey understand me now? Even if you marry for court, you have to also go and do the, as in the traditional marriage rite. As in, e dey take place now for Imo State, wey Chioma for come. That is why Davido and Chioma had to bring all these drinks and everything wey una dey see like this. Na make our online in-laws also, they come go package the picture, come bring am out. It's not like Davido wanted it out. Ever since wetin happen to Davido and Chioma, many people dey talk and dey go say Davido just personally marry Chioma because he wan make, he say satisfy Chioma. Say na because of say, for the rite, if he no marry Chioma, na because of the son, na him make am go marry Chioma. That is not true. He married Chioma because he loves her, no be the one wey una dey hear for media o. Because if Davido no want Chioma, no wan marry am, there is other ways to sort things out. Una no know men. Once a man say he wants a woman, he goes for what he wants. Nobody go fit stop am make he no go for wetin he want. As far as say he know say he no dey hurt any other person o. Una dey understand me? We know say baby mama full everywhere, but despite that fact, Davido went for Chioma, and that is what he wants. They be wan use that thing pikin own take spoil Davido mind, but for where Davido no gree. My country people, it's not a small something o. Even not as that, our brother they call Uche Maduagu, himself come outside, come dey drag Yul Yul, and he also congratulate Davido, say he do well as he take go pay bride price. It's not a small dragging. No be small thing. Ever since wetin happen to Davido and Chioma, many people dey talk and dey go say Davido just personally marry Chioma because he wan make, he say satisfy Chioma. Say na because of say, for the rite, if he no marry Chioma, na because of the son, na him make am go marry Chioma. That is not true. He married Chioma because he loves her, no be the one wey una dey hear for media o. Because if Davido no want Chioma, no wan marry am, there is other ways to sort things out. Una no know men. Once a man say he wants a woman, he goes for what he wants. Nobody go fit stop am make he no go for wetin he want. As far as say he know say he no dey hurt any other person o. Una dey understand me? We know say baby mama full everywhere, but despite that fact, Davido went for Chioma, and that is what he wants. They be wan use that thing pikin own take spoil Davido mind, but for where Davido no gree. My country people, it's not a small something o. Even not as that, our brother they call Uche Maduagu, himself come outside, come dey drag Yul Yul, and he also congratulate Davido, say he do well as he take go pay bride price. It's not a small dragging. No be small thing. The small praises this our brother they call Uche Maduagu showered on Davido. Oh yes, Davido deserve that praises so, because if una watch wetin happen to Davido and Chioma, a lot of people were expecting say Davido go leave Chioma because they just recently come back together before that incident come happen. Many men say they go even run leave the woman, say they no want you again, you don cause bad luck. But still, Davido dey with him woman. You know say na people do am, make dem for take separate. Davido na very understanding person o. My people, make una say congratulations to the Davido and Chioma as they don go do the umunna own and the umuada marriage don comot for ground like this. Now, Chioma is a complete married woman to the family of Adeleke, traditional and courtly. Hey, no be small thing. Our brother they call Uche Maduagu, he no gree zukwa ike o. I hope say una dey see wetin he dey do. I wan make una watch the video. No, follow me on my page, Patience Blogs, and don't forget to also subscribe to my YouTube channel, wey they call Patience Blogs Official. Okay, my people, I thank una so much for watching o. I will catch una again for my next ogbonge aproko and amigo. I go dey bring am for una as e dey hot. Thanks for watching. See you guys in my next one. Una bye bye you. Hey! Davido! Congrats, my brother! Congrats, my brother! When a good man pay bride price in full, that is a real man. Yo, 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 go and learn from Davido.